Yián nizor zamaiye dóijje. Tóile ehón yiánor mazé mahallabasi beci tanatani gorér. Toi tará dinizone zate ki nam hoó sonsar goittó sar. Tóile tará hondilla gorí fak gorá foribó. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, uggwá maiyafua uggwá begana morotfua loi burai goijjé. Añárar Rohingya hotát burai, zena goijjé. Emotta faijja faijja maincé yiánor sombonde kil kal gorér. Zamaiye rakíto sar bouwore, kintu faijja maincé beca beci kil kal gorér. Emotta yiánor surot ki, hól ki óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awwalan, zena haram, zena jaiz nai coriyotor mazé. Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nuror foila ayator mazé formar, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Zani, zaniya, maiyafua, morotfua. Ítara zodi honikka abiyata óiye de óile, endilla zena goijje de óile, ítara fottí ekzonore 100 barir dóre maron, yián coriyotor had, coriyotor hudud kaim óibo. Wa amma zena yián hókumotor torfóttu mana de etebare hókumote abar alok gorí uggwá saza de. Iín to cori faisala. 100 bari. Yar baade 2 bosór, 3 bosór ziyól don, yián hókumotor torfóttun yiánore hakke am buli hoó. Etolla zena gore de ítaralla buli ore hókum diyan. Ekkán hakkul am, ekkán de asé ki had. Toi zena goron to haram, kintu zenar hañsé uddá no zaibálla mana goijjé Allaye. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Israr ek ayator mazé formar, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة." Zenar hañsé uddá no zaiyo. "ولا تقربوا" mani zenar hañsé no zon. Dawai zena zin hoó. Telifon loi hotábattara hoón, moza uthón, eçe zon, iba, buijjó né, dong mockari gorón. Iya to maiya hoóin de, mashallah, tabarakallah, ekka cúndor cúndor mikká óile mottor faijja hoóñcco hoóin bekkún ibar hañsa hañsa gúre. Ehór hotá hoi faille, ekkana gori de asé, yani, dong mockari gori faille, tará to beci gom lage. Inore hoó de dawai zena. Allaye de asé añára bekkúnore hefazot gorouk e somosto burai inottún. Toi ze maiyafua uwa ar uggwá furuc morot loi zena goijje, oboida goijje, yián zodi hakiki ítara zodi eteraf goijje de óile morotfua maiyafua, ar endilla gobai zodi asé de óile, ítarar uore had kaim óibo. Had dui báke bák. Zodi biya tha de óile íbare haddul mout, fattór mari mari felon. Yián cori faisala. Edam gora zaibo. Zodi abiyata ói de óile 100 barir dóre maron. Iín cori faisala. Wa amma hókumotor torfóttu uggwá asé saza. Ziyól don, bet maron. To ehón mosala aiyér de ze uggwá maincór bou, uggwá maincór bou óile maiyafua íba biya tha. Ar uggwá furuc fuar loiyóre zena goijje de ki maiyafuare mojbur gori goijje naki maiyafuar rezamondir sáte goijje? Iín saá zaibo. Etolla zenar mosala, tolakor mosala, iín duni torfóttu hotá fúna fore. Ek torfe hotá fúni faisala di no fare. Iín gom gori kéyal gora foribo hotá báiyain ókkol. Toiyib. Ehón aiyér de, ehón aiyér de mosala, Maiyafua zodi rezamondir sáte goijjé de óile, maiyafua morotfua duizon, dunizon, morotfua ki beyata naki abeyata yián saá foribó. Zodi beyata óiye de óile dunizonore hattal mout, fattór mari mari felon. Te ehón e córiya hákam jari ónne, hono endilla hono dec nai de, córiya hákam jari ó de. Illa Saudi Arobor mazé kissú kissú, alhamdulillah. Oinno hono decor mazé, fura walor mazé córiya hákam jari ó de endilla fano de. Te etolla buli ar murubbi ókkol, iín beci hótornak mosala. Endilla hodin dec, musolman dec óile udda, ére córiya hákam jari nor, nafez nor, hudud kaim nor. E surotor mazé zodi fattór mari mari felai no faille, beto mara no zaile, maiyafua íba zena goijjé de óile, rezamondir sáte, to e surotor mazé faijja maincé dórer, tor maiyafua íba zenakur maiyafua, zenakar maiyafua, íbar loi keéngorí songsar gorór, maincé kila kal gorér diri. Íbar surot óilde ki, awalan, zodi córi ahkam, hód kaim gorá no za de óile, e surotor mazé maiyafua íbar uore touba, fouran touba gorá foribó. Touba zodi gorér de óile íba noya gorí de asé ki ói giyé goi, fak ói giyé goi. Kintu touba íba Allar hañsé engori gorá foribó de zibonor mazé ar guná no goré de en ówa foribó. Ar goijjé de yián mazé córminda uthá foribó, ziyán toubatun nasuha buli hoó. To emotta touba gorónor baade bainaha wa bainallah, Allah udda maiyafua íbar dormiyanor mazé. Allah udda maiyafua íbar dormiyanor mazé Allah ki íbar touba maf goijjé no goré yián, yián añára faisala di no faijjum. Touba yián Allar loi taalluk. Kobul goijjé ki no goré. Te lehaza morotfua zodi nocá há de óile, maiyafua íba zodi touba goijjé de óile, e morotfua íba ede asé, e maiyafua íbar loi zenakar maiyafua íbar songsar gorónor hono háraj nai. Lekin touba córot. Kintu añára tuáñra do gairot ola maincé, endilla zena goijjé de sabit óile, maiyafua íbare górot rakón, eriyóre gór, maiyafua sába udda no rakí añára óile. Kiyólla? Iín beci begairotti hotá. Nizor bou ar zon loiyóre zena gorón, hórabi gorón, zodi felan óiye de óile ri, zodi yián sóhi óiye de óile, iín begairotti hotá, endilla maiyafua loi songsar gorón. Kiyál goijjó né ki hoiyé? Te yián hono zena goijjé de maiyafua loi songsar gorón, yián jaiz nái, yián hoibolla saidde nái. Iín hodin gairotor mosala. Buijjó né? Hándani hodin gairotor mosala. Húlasa ki neeredde, maiyafua íba zodi touba gorér de óile, morotfua zodi nocá há de óile, maiyafua íba loi zindigi gorónor mazé hono háraj nai. Ar uite zena goijjé de yiánor duara hono itar tolak ziyán asé, giya akde neka ziyán asé, yián hono kisím hólal no foribó. Akde neka bahal tákibo. Maiyafua guná goijjé, akde neka baki tákibo. Guná goijjé, gunar saza asé, Allaye saza dibo, duniyar mazé íbar ki asé, hotá asé. Toi zodi no faille, maiyafua íba touba goribo, hono háraj nai. Acá gorí eddur foijjonto mane sola jawab, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.